Nah, cening, cening putran Aji Déwa. Kakiang cening nyén malinggih Ida ring jagat Dapura cening. Sawang Kadiri puri. Linggih kakiang Déwa kantun ring wewidangan Keraton Kediri. Ida dados bagawanta. Kakiang cening irika ring Dapura. Dados purohita Keraton Kedirine cening. Ngabeda Sang Prabu. Nah, duaning Ida pinaka purohita setata punika ngabih linggih Sang Rumaganata. Cening ngrereh Kakiang Déwa. Nah, nah, jani kéné cening, lunga cening ka Jawa. Rereh nyén to kakiang ceninge to, Sang Hyang Sidi Mantra. Ring Dapura uningang bapa sampun moksa. Yén sampun nyén cening masadu ajeng sareng kakiang ceninge, uningang nyén irika. Apa? Ajin ceninge sampun niwata.